Это ж як вот праваде, дык перад гэтым куця вечарам. Вот заўсёды варылі две стравы, ну і болей было, але асноўныя гэта кісель і самі называлі куцямі, это крупы, это, ну, грэчневыя крупы. Не грэчнева, з этого, з ячменная, ну, перловка, о, перловка. Ну вот, и тогда гэты ели мы вот за столом. Вот тут в этом месте был стол, и накрытый сеном, и тогда брусом белым. И на это все страва ставилась, и мы ели, ели. Ну а все ж с горшков этих, где варилась кутя и кисель, все ж не съедали. А мы уже крыжики заранее зрабілі. Мы з гарабіны их рабілі. Ну вот толщина, ну, вот, может, и не меньшая, и крыжики. Два. Это бацька и мать. Кутя, значит, это бацька, кисель, кисель. Ну, в общем, распределялись, где матерь, где бацька в крыжик. Я теперь попутался. И они ночевали в киселі. А на раніцы уже, як праваде, речка бывала не замерзшая, а бывала замерзшая, или проломка, люди брали воду. И мы носили в тую проломку. Вот, и глядели. Як патаня, это значит, человек помре. Як крыжик поплыве, будет жить. Но они мы все равно бацькам казалі, иногда крыжики и тонули. И казалі, что все нормально. Ага. А з другіх сем'яў дзеці тое самае рабілі ці Як толькі же, а як же рабілі? Такие была установа такая, была установа, гадання такое. А бацькі пазвалялі так рабіць? Да. Казалі, можна. Ну.